Haimena je tingchu ma yi zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kena keu hezie kena tingkum kum 2024 rimai hechu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge pau lia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze North East Manipur State ge hezat kena ngki menai Kukime kakge peting ketiebe gene keleu ze kebuak ze bambe ze saukeu mak ze kakeleube ze pandua ze bambe ziegene North East Manipur State ge AIFF, Akhil Bharatiya Football Mahasangh, All India Football Federation lam gene nta rabe du ze cancel zai nta mak ra hangge kamto dai ni de lei ze kacheu de lei. Zai aize North East Manipur State ge nta rabe All India Football Federation du ze North East State ge national level hanggene football club ze, zai aize club ze nta ra ku lei ze kacheu de lei. Kane leuse du Manipur State ge kakeleube ze saukeu mak ze kakeleube ze pandua ze bambe ziegene nta leu zaine du nta ri gu lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe ze tettibe tingkum kum 2023 kepeikeu ge kakeleu zai kebuakbe ze patchu di kau de lei. Zai chuna ria kakechangbe du hezat kena kakge tesi yi rabe sam zane seuwang mak le sui ze tingnaimikpui kepat ze kakeleube ze pandua ze lamui rei de lei. Zai tettibe tingkum kum 2023 kepeikeu hezat kena kakge kakeleube ze patchu gap kai dadege tingkum kum 17 kau napoine gadibe ze nzimai tingnaimikpui gene pechu ze ngaudau zai pakechaipum ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ngaudaube ze chunage Manipur State ge hezat kena kakge keleu zai kebuak ze bambe ge nsi tinggeu ra hangge Manipur State gu police zai chirun mak ze Assam Rifles zai BSF kau kumi sipai zat kecham kechambe securityme ram ne ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ngaudaube ze Manipur State Chandel District Sokom kelo gene pechu ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Napoine tingkum kum 17 kau tettibe tingkum kum 2023 kepeikeu ge gadibe napoine du ze. North East Manipur State ge tettibe tingkum kum 2023 kepeikeu ge hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kakebuakbe pa dadege ziemmena kesiame insurgentme ramme bamme sone du chunage insurgent zai rebel organizationme ramme ziemmena kibi kibi ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai penui gu ziemmena kesiame zai pe gu state ge tew kahebabe kau ziemmena kibi kibi tabe zane business tew ra ge wangbe kau ziemmena ramme ze du chunage chibe rebel zai insurgent organization ge ze penui ze join ze tewtat ze lamui de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze chuna Manipur State ge Village Defence Volunteersme ramme hang de du penui du du kelang gaibe ze penui ne chunage business tew ra wangbe kau zai ngkau kumi penui tew ra wangbe kau ziemmena ramme ze insurgent organization ge ze join ze tewtat ze lamui lei ze sa lei. Chibe ziegene Manipur State ge hezat kena kakge keleu zai kebuak ze bambe ze tesi yi mak rai nung kakeleube ze pangkibibi zai kakeleube ze pandua ze bam de lei ze kacheu de lei. Ndamai tingmui ge Jharkhand State gu Chief Minister tew ze bambepeu Hemant Soren ne Chief Minister sa bam ze sounchi chiak ze soun di de lei. Pelam zane Hemant Soren peireige scam kecham kechambe misongga ze bambe ziegene EDme pechu numsia ze EDme ne mâ kemat zai pechu ze neu de lei. Zai chibe EDme pechu nim rabe suage pa ne tat lu ze pe gu Chief Minister ta bam ze sounchi chiak ze soun di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Jharkhand State gu Chief Minister hangge Champai Soren kacheubepeu ne chang gai gu lei ze cheu zai Champai Soren kacheubepeu du Chief Minister ta pung ra hangge MPme mina hang 43me ne pechu ze hezuâ zai pa ne tewbe ze lunei de lei ze kacheu de lei. Zai Jharkhand State ge kum 23 lungki ge Chief Minister kaheleibe lok 12 chang de lei ze kacheu de lei. Zai lok 12 ge ze Raghuvar Das kacheubepeu runne petâ bam zai Chief Minister ting ze pungtut kai re lei ze kacheu de lei. Zai Soren kibaume ze du aibe Chief Minister ta bam ze pung ra hangge ngaungki kakesang de lei ze sa lei. Kane leuse du penui ze pungsing ze pung gai mak de lei ze kacheu de lei. Pelam zane penui tâtewbe ze i mak zai penui lam ge ze scam kecham kechambe pat ze bambe ziegene zai chunage Chief Minister tew ze bambepeu Jharkhand State gu Hemant Soren kacheubepeu du du EDme ne nimchi chiak ze nim de lei ze kacheu de lei. Ndamai ge Jammu and Kashmir Uri Baramulla kacheube bam ge gari accident tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari accident tewbe gene mina hang tesetme penui keringbe je penua penua gene ga gai di zai mina hang sename hezam di kesang ze kahezam de lei ze kacheu de lei Jammu and Kashmir Uri ge ze. Uttar Pradesh State benai Rajasthan State ge ze hetingrui ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak che Haryana State ge du hetingrui ra hangge nnum gai zai hetingruibe runne mak che kesak ze du keu ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak che Haryana State gane kunta kakat ge tingkai gui ka'nchibe ze du kilometer 40 peirei gu ka'nchibe gene wang gu lei ze kacheu de lei. Chunage Indiaram kedei ge pe gu state kecham kechamme bam ge hetingrui ra hangge nnum gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak che chuna ting hekara ting ge Indiaram kedei ge pe gu state kecham kechambe bam ge ze kemo gumbe du kie kesangbe ziegene gari limbe flight ramme ze du kekieme ne cancel tat ti zai chirun mak che kekiebe late ze du tew zai tat ri de lei ze sa lei. Rajasthan State ge hijab du ban tew ra hangge sa gai dadege Rajasthan State ge Muslimme leisi ketei henapoine ramme ne sa ze anui hijab du ne mâdau ge du sau lak lei, kane leisi du leisi ketei ra hangge sau dui lei ze Muslimme leisi ketei henapoine ramme ne sa de lei. Pelam zane Muslimme ramme ze hijab kacheube ze mepei kangkumme sie zai penui gu hingde ge raukeu gaibe sie ze leisiki zai school ge du penui kaitatbe be ziegene Rajasthan State gu governmentme ne zai Rajasthan State ge ze ban tew ra hangge sa gai dadege Muslimme leisi ketei henapoine ramme ne aigum ze sa de lei. Chibe ziegene nangnui ziemme mâ ngka pie ze bamme leine ze comment ge tewkam gai ra hangge kiam gai de lei. Hindu mpeu so mak, Muslim peu so mak, Heraka mpeu so mak, Christian peu so mak, Sikh peu so mak ze leisiki tatbe hi gane haimena miki ra sie gu tei mak lesui ze leisiki gu reziegene zai leisiki gu hingde gene tat rabe ze ningtau mi ningtau mak mei kacheube ze comment section ge haimena comment tewkam gai ra hangge kiam gai de lei. Assam State gu Tourism Minister ne sa ze Indiaram gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne Assam State Guwahati ge ze crore 11 gu project du ze inauguration tew gu lei ze kacheu de lei. Nzimai tingnaimikpui ge Karbime leine penui gu tingkum karchibe ngi kangi de lei ze kacheu de lei. Zai Karbime leine pe gu state kecham kecham ge bamme leine ze nzimai tingnaimikpui ge penui gu tingkum karchibe ngi ze ngi zun ze ngi zai penui gu tingkum karchibe ngi kangibe mai ge Karbime ramme penui ne keneibe zai penui gu hera du ze kelum zai chirun mak che penui gu hingde si ge raukeu gaibe lui ze pa tingkum sangne Karbime du penui gu ketingkum karchibe ngi ze kangi kau lei ze kacheu de lei. Namai 2 keu zie 2 tingkum kum 2024 rimai hechu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimikpui nsangne Zeme mangka du ncha ze pi gai ze ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.